Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tym razem spod słupka. Tak, spod tego słupka, gdzie ostatnio obiecywałem, że na pewno pod niego wrócimy. A więc jesteśmy pod Kostrzynem, ponownie na szlaku Odra-Nysa i według wielu przed nami jego najbardziej interesująca część. A właściwie jedna z dwóch najbardziej interesujących części, czyli dolnoodrzańskiej i zalewowej. Ale dzisiaj jedziemy tą pierwszą, czyli dolnoodrzańską. Brzmi skomplikowanie? No to mam nadzieję, że rzut oka na mapę nieco pomoże. Otóż dzisiaj przejedziemy 120 km wzdłuż Odry z Kostrzyna do Opłotków Szczecina, gdzie Odrę porzucimy, gdyż trasa wiedzie cały czas przez Niemcy i za Meszerin rozpoczyna taki wielki objazd Szczecina od zachodu. I pod Meszerin dzisiaj zakończymy i opowiem wtedy, co dalej. Ale na razie musimy się rozpędzić i rozpocząć eskapadę w takich dość zaskakujących warunkach, można by powiedzieć, że nawet nie do końca komfortowych. Ale to tylko krótki tunel pod torami kolejowymi i po kolejnym zawijasie wyjedziemy już na tereny nadrzeczne. No właściwie od samego początku widać i czuć, że będzie turystycznie. A oprócz ciekawych krajobrazów, dodatkowym plusem jest fakt, że przez najbliższe 120 km niezbyt dobra nawierzchnia przydarzać się będzie jedynie incydentalnie. Chociaż może powinienem bardziej powiedzieć nieperfekcyjna nawierzchnia. Pogoda z rana jest wręcz wyśmienita. Nie ma jeszcze 20 stopni w słońcu, jest parę minut po 7. Jeżeli jest jakiś wiaterek, no to w plecy, więc warunki i na rower, i do filmowania są wręcz idealne. Miejscowości, z reguły małe wsie, nie są zbyt gęsto rozmieszczone na odrzańskim brzegu, ale te, które mijamy, to prawie w każdej, lub chyba w każdej, znajdziemy coś turystycznego. Gospodę, noclegi, przystań, czasem jest to po prostu mały bufecik. To wszystko tworzy bardzo przyjazny, przyjemny klimat. I o ile odcinki trasy w środkowym biegu Odry sprzyjały, jakby to powiedzieć, takiemu kontemplacyjnemu odosobnieniu, to tutaj mamy po prostu do czynienia z taką wielkogabarytową atrakcją turystyczną. Groß-Neuendorf, dawny niewielki port przeładunkowy, który powstał w 1953 roku, na początku tego wieku został przekształcony w Kulturhafen. Zabytkowa wieża maszynowni została zamieniona w mały hotel. Wieża przeładunkowa
z platformą na Stalowym Moście została zaadaptowana na taras widokowy. Udostępniono również historyczne wagony kolejowe. Część jako miejsca noclegowe, a część na gastronomię, wagon barowy czy na kulturę, teatr wagonowy. No ale my zmierzamy do chyba największej atrakcji całego regionu, a już na pewno do największej rozmiarowo atrakcji. A jest nią oczywiście most europejski w Siekierkach, zbudowany w 1892 roku jako część linii kolejowej łączącej Berlin z Pomorzem Zachodnim. Funkcjonował on przez dziesięciolecia, aż do II wojny światowej. Po wojnie, kiedy odrastała się rzeką graniczną, most został zamknięty i stopniowo popadał w ruinę. W 2021 roku przeprawa zyskała nowe życie dzięki rewitalizacji i przekształceniu jej w pieszo-rowerowy most europejski. Projekt będący częścią większych działań na rzecz rozwoju infrastruktury turystycznej połączył Siekierki z Neurudnic i stał się kluczowym elementem tras rowerowych na pograniczu, albowiem to tutaj trasa po Jezierzy Zachodnich, czyli R20, łączy się z trasą, którą dzisiaj podążamy, czyli szlakiem Odranysa i całym rozbudowanym systemem tras rowerowych naszych sąsiadów. Ale przede wszystkim okolice mostu to królestwo przyrody. Odra w tym miejscu płynie już bardzo szeroko, otoczona rozległymi łąkami i zadrzewieniami. Oprócz głównego koryta po stronie wschodniej most jest przerzucony nad Kostrzyneckim rozlewiskiem z rezerwatem o wdzięcznej nazwie Gęsi Bastion pod Starą Rudnicą. O skali rzeki z rozlewiskami w tym miejscu może świadczyć fakt, że sam most ma prawie 800 metrów długości, a gdy dołożymy do tego nasyp po wschodniej stronie, to będzie to już ponad kilometr przeprawy. Most europejski to nie tylko sama infrastruktura komunikacyjna. W środkowej części, po polskiej stronie mostu, znajduje się platforma widokowa, której to architektura wraz z kompozycją całości została doceniona w konkursie Property Design Awards i most został uznany za najlepszą przestrzeń publiczną w Polsce w 2022 roku. Z jednej strony można powiedzieć, że strasznie płasko, z drugiej strony, no właśnie, fajnie płasko. Jak ktoś nie lubi się męczyć zbytnio na podjazdach, to jest to trasa idealna. Suma podjazdów na 120 km to 290 metrów i są to w większości wjazdy na wał, gdzieś na nasyp drogi i tym podobne drobiazgi. Pierwszy wyczuwalny, zastanawiam się jak to nazwać w ogóle, ale niech będzie, podjazd, no mamy właśnie tutaj w tej uliczce w Neuglicy. Tak. No nie ma tu 10 metrów. Tyle z podjazdów.
Ale i w tak płaskiej krainie, jadąc przy rzece, natrafić możemy na zaskakujące urozmaicenia. 4 km za Neuglicen, na wysokości wsi Hohensaten, od strony zachodniej do Odry dochodzi kanał Odra-Havela, a dokładnie jest to starorzecze Odry nazywane Starą Odrą Wrzesińską. Określenie dochodzi jest pewnego rodzaju uproszczeniem, gdyż właśnie w Hohensaten mamy śluzę, właściwie system śluz, który łączy tę Starą Odrę Wrzesińską z Odrą i z kanałem Hohensaten-Friedrichsthal. Brzmi skomplikowanie? No to pomału, po kolei. Pierwsza śluza, którą minęliśmy, umożliwia wypłynięcie z kierunku berlińskiego, jakby to powiedzieć, wprost na Odrę. Druga śluza z kolei umożliwia wypłynięcie z tego samego kierunku na kanał boczny, który towarzyszy Odrze przez najbliższe kilkadziesiąt kilometrów i umożliwia żeglugę w takich bardziej uregulowanych warunkach niż główną, nazwijmy to umownie, dziką Odrą. No i właśnie dlatego teraz mamy po lewej stronie kanał boczny, czyli Hohensaten-Friedrichsthal, po prawej łącznik do Odry i właśnie w tym miejscu ten łącznik ma swoje ujście do głównego nurtu rzeki. Za Lunów możemy natrafić z kolei na niespodziankę zgoła innego typu. Musimy tutaj zjechać na krótko na odcinek z płyt, ale jest to jedyny fragment nad rzeką, gdzie natrafimy na taką nawierzchnię. Swoją drogą bardzo równo, ale po dziesiątkach kilometrów takiego samego asfaltu to coś takiego samo w sobie jest już sporym zaskoczeniem. Jest odrobinę po 10:30, ale okazuje się, że jest to jednak za wcześnie na zwiedzanie wieży w Stolpe, gdyż jest ona otwarta w środy od 13 do 17:30, a od czwartku do niedzieli w godzinach 12:30-17:30. Tak więc kolejne moje podejście do tego zabytku, prawdopodobnie z XII wieku, kończy się fiaskiem. Myślałem, że będę w Stolpe trochę później, ale przy tak wyśmienitej pogodzie aż szkoda marnować taki wiatr. Następnym razem może udałoby się to połączyć na przykład, nie wiem, z podnośnią w Niederfinow. Nigdy nie byłem tam jeszcze. Tak sobie kombinuję po drodze i można by rzec, że w ten sposób niepostrzeżenie docieram do Sztyckow. To chyba najbardziej charakterystyczna z dolnoodrzańskich skarb. W połączeniu z tym wąskim mostkiem na kanale tworzy niebywale fotogeniczne połączenie. Chyba jest to jedno z moich ulubionych miejsc w Parku Narodowym Doliny Dolnej Odry. Droga może i jest nieco monotonna, niektórzy tak twierdzą, ale za to proszę,
Przed chwilą było 11 km do Szwed, a tu już jesteśmy u bram miasta. Czy też raczej należałoby powiedzieć u jego mostów. I teraz tak, możemy pojechać niejako obwodnicą Szwed, czyli na wprost, czyli nie przejeżdżamy na drugą stronę kanału, trzymamy się tego samego brzegu, ale tylko w godzinach otwarcia furtek tych, chyba to jest jakaś budowla, budynek hydrotechniczny jakiegoś przedsiębiorstwa wodnego, państwowego, niemieckiego, nie wiem dokładnie, ale udostępnia ono przejazd wschodnią stroną kanału i w ten sposób możemy ominąć Szwed, które leży w całości po zachodniej stronie kanału. No ale przejedźmy jednak przez mostek, żeby podążać za wskazaniami szlaku Odra Nysa. Dokładnie. A korzystając z okazji, może znajdziemy dogodne miejsce na mały odpoczynek i na jakieś małe co nieco. Bo cały czas jest słonecznie, ale temperatura już dawno przestała być optymalna. A lasów po drodze, że tak powiem, było jak na lekarstwo. No i zaraz za mostem mamy obiecująco wyglądający ogródek. Jest radlerek, kawka, desery. Ceny bardzo przystępne. Powiedziałbym, że może nawet odrobinę niższe niż w Polsce. Radler 2,50 €. I po takiej regeneracji możemy ruszać dalej, a jeszcze trochę drogi zostało do przejechania. I chociaż ze śladu wynika, że za nami już 88 km, to przed nami niekoniecznie te 30 parę. A dlaczego? Albowiem dzisiejszy odcinek zakończymy w rejonie granicy pod Staffeldem. A to dlatego, że jest tam rozdroże, które pozwoli Wam wybrać, czy chcecie się trzymać ściśle szlaku Odra Nysa i zrobić sobie nocleg, postój w Niemczech, czy też raczej będziecie chcieli opuścić szlak i zjechać do Szczecina na przenocowanie, zwiedzanie, czy też może inną regenerację. Albo może też zregenerujecie się tak jak ja, czyli w domu. Ale kilometry szybko lecą, zwłaszcza na takiej cyklostradzie. I po około 10 kilometrach dojeżdżamy do ostatniego mostku na kanale Hohenzaten-Friedrichsthal. Po jego przekroczeniu i pokonaniu krótkiego leśnego odcinka dojedziemy właśnie do Friedrichsthal, czyli miejsca, gdzie kanał trafia do Odry, a dokładniej mówiąc Odry Zachodniej, gdyż mniej więcej 2 km wcześniej Odra rozdziela się na dwie odnogi, właśnie zachodnią i wschodnią. Ta druga wpada w Szczecinie do jeziora Dąbie, a ta pierwsza ujście ma kilkanaście, może trochę więcej, kilometrów dalej i wpada do Zalewu Szczecińskiego. Słońce niby trochę czasami chowa się za chmurkami, ale jest prawie 13, więc szczerze mówiąc jest wręcz wściekle gorąco. Usiłuję sobie przypomnieć, czy na bulwarze w Garcji jest tylko lodziarnia, czy też są tam jakieś napoje chłodzące. I jak wielka będzie kolejka do tego przybytku.
O dziwo, żadnej kolejki nie ma. Chyba wszyscy pochowali się przed upałem albo plażują na kąpieliskach wszelakich. No cóż. No i bardzo dobrze. Baterie znowu podładowane, więc można ruszać dalej, bo przed nami chyba najbardziej nietypowy fragment drogi w dolnym biegu Odry. Wysokie skarpy odrzańskie schodzą w tym miejscu Parku Narodowego bardzo blisko rzeki, więc nie mamy tu ani wałów przeciwpowodziowych, ani łęgów, ani zbyt szerokiej perspektywy. Droga rowerowa z kostki, którą często rozsadzają korzenie drzew, wiedzie teraz przez las północnego skraju Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Właśnie ze względów przyrodniczych nie użyto tutaj asfaltu ani zbyt grubej podbudowy i ingerencja dzięki temu w ekosystem jest minimalna. Północny skraj National Parku Terres-Odry-Tal może wkrótce doczekać się w końcu sąsiada po polskiej stronie. Być może jeszcze w 2025 roku powstanie pierwszy, nowy od 24 lat Park Narodowy w Polsce, a mianowicie właśnie Park Narodowy Doliny Dolnej Odry. No, być może powstanie, a być może zostanie zablokowany. Najbliższy czas pokaże. – 115 km naszej wycieczki i jesteśmy w Meszherin. Jeżeli macie siłę, możecie tutaj wdrapać się na Górę Szczecińską, żeby popodziwiać okolice z wysokości, no powiedzmy około 50 metrów nad poziomem morza. Albo też możecie zerknąć na film, z którego pochodzi ten kadr. Mniej zachodu będzie wymagało wejście na wieżę widokową o poetycko brzmiącej nazwie Lecący Żuraw. I w tym przypadku również sobie pożyczę kadr z innego swojego filmu. I w Meszherin szlak Odra-Nysa żegna się już z Odrą. Skręca już tutaj na północny zachód i my musimy razem z nim wdrapać się te 50-60 metrów pod górkę do miejscowości Stafelde. No to wygląda na to, że pomału dojeżdżamy do rozdroża, o którym już wcześniej wspominałem nieco. Od tego miejsca możecie trzymać się dalej szlaku Odra-Nysa i przenocować gdzieś dalej. Albo może zanocujecie też wcześniej, na przykład w Meszherin. Możecie też zjechać w kierunku Rosówka, skąd ciąg dróg rowerowych niemal bez ubytków i przerw może was doprowadzić do Szczecina. Droga do granic miasta jest oznaczona jako R3, czyli Blue Velo. I teraz tak, w zależności od tego, jakie będziecie mieć plany na Szczecin, możecie przebijać się przez centrum, a możecie je ominąć. Dlatego też następny odcinek o trasie Odra-Nysa to będzie taki normalny przejazd szlakiem od tego naszego tutaj rozdroża pod Stafeldę do Blankensee. A w jeszcze następnym odcinku zaproponuję wam alternatywny przejazd przez Szczecin, ale taki z pominięciem centrum, tak żebyście mogli potencjalnie skorzystać z zalet takiej wersji, ale też mogli uniknąć jakichś, jakby to powiedzieć, wad czy pułapek. Porównacie sobie potem obie wersje, szlakową oficjalną i moją alternatywną, i wybierzecie sobie to, co wam najbardziej przypadnie do gustu. 122 km, więc na dzisiaj chyba wystarczy. Dziękuję wam za wspólnie spędzony czas. Jeżeli dzisiejsza wycieczka przypadła wam do gustu, to dajcie znać algorytmowi YouTube'a. Bardzo proszę, że relacja się spodobała, za pomocą łapki w górę.
A jeżeli macie jakieś pytania do tego odcinka lub może do innych odcinków, albo też do przyszłych odcinków, to dajcie znać, bardzo proszę, w komentarzach. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, a widzę, że dotarliście do końca wycieczki, to teraz jest idealny moment, żeby to zmienić i nacisnąć przycisk subskrybuj. A ja w takim razie się już żegnam, ale tymczasowo, bo do następnego razu. Cześć!